tellement heureuse de lui remettre ses clés ce soir. Ses clés à Claude Mercutio. Je suis très content de les recevoir, comme au Moyen-Âge, quand on remettait les clés de la ville à quelqu'un. Là, je ne vais pas les garder sur moi pour qu'elles ne teintent pas. Je vais les poser, bien sûr, sur le piano, mais je les rendrai quand même à Marielle pour qu'elle puisse fermer le théâtre tout à l'heure. Voilà. Merci de votre attention. Il est absolument ridicule, et je le sais, de rédiger un testament et de ne pas mourir dans l'heure qui suit. En fait, je n'en suis pas responsable. Il arrive certaines nuits, car toutes ces lignes sont nocturnes, qu'une voix, venue d'une certaine région de moi-même où je ne mets jamais les pieds, se fasse entendre avec une telle violence que j'ai l'impression réelle, presque physique, d'entendre la voix de quelqu'un d'autre. Ce qui remonte à la surface vient quelquefois de si loin que j'ai du mal à le reconnaître au passage. Et pourtant, je n'invente rien. Je n'ai jamais rien inventé. Je me contente de transcrire le mieux que je peux, en espérant que vous saurez y déchiffrer un peu de vous-même. Je le souhaite vraiment. Mais si ce n'est pas le cas, tant pis, je n'y peux rien. De toute manière, les ouvertures de testament ne font jamais plaisir à tout le monde à la fois. Certains soirs, où vous saoule le dur besoin d'aimer, on donnerait son âme pour un baiser de femme. On donnerait ses ors pour un rire de fille. Certains soirs incertains, on traîne comme un chien. On donnerait ses ors. Son cœur niais comme une chanson à ces jolies passantes flairant le pauvre con. Errant, plus chien perdu qu'un chien, courant la chienne par les rues sans brouillard pour y cacher sa peine. Comme un enfant candide, on ne demande rien, pas même de serrer une taille fragile. On ne demande rien qu'un regard, une aumône, une lueur qu'on garde, lanterne des nuits mauves. On ne demande rien que 4 sous d'amour. On ne rêve de rien d'autre et vivre les jours. On ne demande rien qu'une fleur de ses lèvres. On ne désire rien qu'un papillon de fièvre. Certains soirs, où vous saoule le dur besoin d'aimer, on donnerait son âme pour un baiser de femme. Mes copines du quartier ont toujours le sourire. Au début, je me disais, oh, c'est le coin qui veut ça. Je leur parlais d'amour, mais ça les faisait rire. Moi, j'étais tout jeunot, je ne comprenais pas. La femme n'est jamais très facile à comprendre. Quand je parlais d'argent, quand je parlais d'amour, elle me parlait d'argent. J'essayais les soupirs, les yeux doux, les mots tendres, mais ça ne marchait pas. C'était décourageant. Mes copines
se promène à longueur de journée, le sourire accroché comme sur un dépliant, et remonte la rue en première de cordée, suivi d'un amoureux, qu'on appelle un client. C'est Nadia, c'est Michel, Pierrette et compagnie. Ça connaît le cœur humain jusqu'au fond du panier, reine de l'amour fou qu'on pratique en série, avec les miches en or et le cœur en papier. Les copines du quartier sont venues de Bretagne. Un soir, de désarroi, sont montées sur Paris. Certaines ont conservé l'accent de leur campagne, mais en 2 coulées grosses, elles ont tout appris. Elles en savent bien plus long qu'un vieux curé de campagne. Elles ont confessé tellement d'innocents qui sortaient de l'école ou qui sortaient du bagne, à l'heure du whisky, à l'heure des croissants. Mes copines du quartier me racontent leur vie. À l'heure du blanc cassis, je viens les écouter. J'ai compris le plus clair de leur philosophie. Ça m'a beaucoup appris. Ça ne m'a rien coûté. Entre Irma Langue de Velours et Soso la bricole, j'ai fait l'apprentissage de quelques vérités. Je n'ai pas eu besoin de moisir à l'école. Je leur dois l'essentiel de mes humanités. Rue Blanche. Garçon, aux airs de fille, vos hanches font des grâces. Sirène de la terre, rose flétrie, ange démon, au soleil de minuit, les roulis de vos fesses impures abaissent les yeux des passants. Garçons de la rue Blanche, roses éblouis des quartiers de la nuit, sentinelles de Vespasienne. Les cigarettes palpitent comme des lucioles sur l'avenue qui rêve près du pudique cimetière. Roses amoureuses aux voix rauques, sous beaux cils lourds de larmes exquises et de rimels très glauques. Comme en chasse, il existe le bel amant secret. Oh, les marins danseurs en collant bleu, guerriers aux couleurs de printemps. Oh, marlous poétiques aux cuisses de vainqueurs. Oh, les adolescents parés de 1000 fleurs, statues indifférentes, mais rougissantes fuites. Le sourire de leurs joues, le doré de leurs yeux. Entourant les garçons et leurs ombres complices, la nuit, comme un vieillard, avec ses doigts menus, compte le chapelet des heures éperdues. Voici l'horrible gros qui dévoile ses vices, tout en discutant fort le prix de vos vertus. Roses de la rue, amoureuses éblouies, vous attendez le jour où, épouse candide, viendra celui pour qui vous vous dénuderez. Lui, beau comme un bateau, vous ancrera d'amour. Oh, candeur de la Vierge, oh, rougeur, oh, pamoison de l'orchidée qui meurt, oh, rose éblouie sous ce terrible archange, océan vertical aux spasmes enchanteurs, au masque d'assassin, à la braguette d'ange.